je nai tongnai jotono hambai nor jotono saimano chin takuk khoroksa Bikas Deborma hanai saimi abo area ni bakta saw mungya kami ke bakta saw uttar Maharipur ni bo idani sini social media ba Facebook o nukjak sini Maharaj chin boba garno tui kok kongma haimes sil chawi bo kok kongma saka abo ang gisa kha khamjak ang kha khayu jenai tongnai takote bukuk song no jodor kha khamjak na sini Maharaj mungui aske kok haimes sajak abo an bukti ongkholia bo khorsa BJP ni member bo khorsa BJP ni khorsa adong honai ang khobor mankha so ang koki sanamu sungo honorable CM tai sin honorable MP tai honorable deputy CM especially pormak thamno ani koimung jehetu a borok je Bikas Deborma je Maharaj ni mungu je koksil janai bo khorsa BJP party ni borok nei ang khobor mankha kabangma news tei tomung norok jodi bini biruddhe kun action naya Bikas Deborma ni biruddhe norok ni BJP party jodi kunu action naya hangake badyotamulok जों abon action nani जों ngong honai जों musungya जों actually जों political party buya जों kasi NGO ti pramotha Maharaj bo political party o kerikha Maharaj political party khaya tabuk ti pramotha khai tungsi Maharaj bo abekte NGO si so nong ni je nong je politics no tam khainam जों khai tungadi abo sunganyam thangya sunganyam musungya phiaba chin Maharaj ni mungui jodi ke bo kok khaime sil chaw hangka जों abo na sigi tonglak onek na sigi tongkha khakti molgui tongkha phiaba kuno saya kuno hnya hne dini line tong buini bosongni borok to Maharaj na haime sawin tong phiaba chin bosongni borok bo chin Maharaj ni biruddhe chinti prasa borok kobangma kok haime sil chawin tong dil abo kuno mane mis thana kri belekha khamu buini bosong tamsa saya phiaba chin bosongni borok suruse man Maharaj ni biruddhe kok saidung kobangma